Sahat ro di ari Selasa tanggal 2 bulan 3 na salpu, polisi sian Polres Pamatang Siantar ulahi dope muse paresohon ala ni aha do mambaen Inang Riamsa Nainggolan marujung ngolu na disura monding ala dibunu halak. Marhite hatorangan ni Kapolres Pamatang Siantar Amang Boy Sutan Binanga Siregar di ari Selasa na salpu. Sahat ro di ari Selasa i paima hasil otopsi forensik dope polisi sian Rumah Sakit Djasamin Saragih, asa boi diboto polisi aha do umbaen Inang Riamsa marujung ngolu. Dijujur Amang Kapolres do na adong bokas ni luka di pamatang ni korban. Alai ndang boi dope dipahot Kapolres binaen ni aha luka na di pamatang ni korban. Dugaan pembunuhan ini kami masih menindaklanjuti, ya. Kami masih menunggu hasil dari otopsi dari rumah sakit. Ya, dan juga kita masih mendalami bukti-bukti, bahkan saksi-saksi yang pada hari itu yang melihat terakhir dan lain sebagainya. Kami mohon waktu karena kita tidak bisa menduga-duga. Ya, baru tetangga ataupun baru enam orang saja yang kita periksa yang mengetahui terakhir. Sahat ro di ari Selasa i nunga dipangido polisi hatorangan sian onom halak saksi, tardok ma disi hombar jabu ni nasida. Di ari Sabtu tanggal 27 bulan 2 na salpu tarsonggot do sisolhot ni Inang Riamsa marnida na tua-tua i marujung ngolu di bilut panipanan di bagas ni nasida. Sian Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.